Oh haleluya. Reka ufatanye nanje gusenga muri iyi ndirimbo, tujane nanje muri iri sengesho aho uri hose, ariko ukivyuka uri mu nzira ugenda wamaze gushika mu kazi, ndakwinginze ngo iri sengesho turisangire. Twamane iminsi yose Yesu Kristo ndakugomba, mukiza wanje n'amahirwe akomeye cane niwabasha kugumana nanje. Nitwigumanire nyene ubushobozi, tsinda mosha mabi ya wa mugwanizi Satani iyo turi kumwe. Reka aho uri hose ndagutumirire mwene data iri sengesho kurigira iryawe. Mukiza wanje n'amahirwe nitwagumana, nitwigumanire nganya utari hano, ngwino ubu tubane mwami wanje Yesu Kristo kugira ngo mbone gutungana. Iri sengesho mugenzi wanje urigira iryawe muri kino gitondo, utumire Imana mu buzima bwawe, utumire Yesu Kristo aze yime mu bugingo bwawe. Mukiza wanje n'amahirwe nitwabasha kugumana, nitwigumanire nyigisha ibyo ugomba, imihango mibi yose uyinkureko mwami Yesu. Amana nanje mwami wanje Yesu Kristo ndakugomba, noba ngize amahirwe akomeye cane niwabasha kugumana nanje. Nitwigumanire mwami w'imbabazi, nyobora mbu wawe wowe munyehirwe. Oh haleluya. Twamane iminsi yose Yesu Kristo ndakugomba, mukiza n'amahirwe niwabasha kugumana nanje. Zaburi igice ca 23 ku murongo wa 4 haravuga ngo, mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje, inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Yesu nashimwe. Ngo mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu ngo sinzogira ikibi ntinya, ngo kuko uri kumwe nanje, ngo inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe ngo nivyo bimpumuriza. Haleluya. Nukuvuga ngo emvita Imana mu buzima bwawe mw'izina rya Yesu Kristo. Hamagara Yesu Kristo, dufatanye gusenga muri ino ndirimbo, duhamagara Imana mu buzima bwacu, duhamagara Yesu Kristo mu buzima bwacu, twigumanire. Nitugumana naho twoca mu bimeze gute, naho twoca mu bikomeye bimeze gute, inyobozo y'uhoraho n'ubuhiri bwe nivyo biduhumuriza. Mw'izina rya Yesu Kristo dufatanye gusenga muri ino ndirimbo. Mwami Imana Data wa twese uri mw'ijuru, mw'izina ry'umwana wawe Yesu Kristo turaje imbere yawe, turagushima turagukengurukiye. Abana bawe mwami Yesu Kristo wongeye kwemerera kubona uno munsi, turadugije amashimwe imbere yawe Mana yacu. Urakomeye, urera, uragororotse, urahambaye, icubahiro cose n'ikibi cawe nyakubahwa. None mwami wacu Yesu Kristo turaje imbere yawe,
turagusaba ngo ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Turagusaba ngo ube muri twebwe mwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko uyu muririmbyi yaririmbye neza ati iyo utari hano amaganya aranyica, kuko umuntu agufise ni umunyehigwe mwami Yesu Kristo, kandi ijwi ryawe ryiza uwuganiriza agira amahoro, ibintu byiwe byose biratekana, umutima wiwe ugatekana ugatuza, kuko ijwi ryawe ryiza ririko riramuganiriza. Mwami Yesu Kristo, turaguhamagaye nk'ubwo duhejeje gusenga muri iyi ndirimbo, ubane natwe. Twoba tugize amahirwe akomeye cyane niwabana natwe, niwagumana natwe. Mwami w'imbabazi, utuyobore tuba bawe mwami Yesu Kristo. Wowe urakomeye, kandi iyo umuntu umwiyegereje ukamufata ukamukomeza aba ari umunyehigwe cyane gose muri iyi si. Abantu wiyegereje, abantu bawe wagumye hafi, bage baba abantu badasanzwe muri iyi si. Yesu Kristo, uri hafi yacu, dutsinda mosha mabi. Satani nta kindi aguma ashaka atari kutugira nabi no kwangiza ubugingo bwacu kugira azabujane muri Gihenomu, mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu tuguhamagara ngo mwami wacu Yesu Kristo uzube muri twebwe, twigumanire kugira ngo ibyo mwa Satani twosha ntihagire effect nimwe bitugira ko, mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Mana Data twese uri mwijuru, kandi twongeye kugushima no kugukengurukira ukuntu watugiriye neza, ukaba utuvyukije aya masaha Mana yo mwijuru tukiri bazima no habwa icubahiro. None mwami Yesu Kristo, uyu mwanya mutoyi turi imbere yawe, turasavye mwami ngo wandikwe imbere yawe, uzobicibutso nyakubahwa, nkuko wabwiye Korneliyo urungitse wa mumarayika wawe akamusanga mu nzu, akamubwira ati Korneliyo, ugusenga kwawe n'ubuntu bwawe byaduze bibicibutse imbere y'Imana. Mwami Yesu Kristo, umuntu wese afata umwanya akavuga ati mbere yuko ngira ico nkora, reka nje imbere y'Imana, reka Imana nyishimire, ndayereke ko ndi reconnaissante mwami Yesu Kristo kuvyiza nkorera, ukuntu yandinze, ukuntu yandindiye ibintu, ukuntu yandindiye abanje, ukuntu yangiriye neza. Mwami wacu Yesu Kristo, umuntu wese agira ino initiative yo kuzindukira imbere yawe, ibintu vyiwe bibemwo, ube muri we, ubane nawe, umuhe gutsinda mosha mabi, umuhe gutungana rwose, umuhe mwami Yesu Kristo kumva ijwi ryawe kugira ngo rizane amahoro mu buzima bwiwe. Uzobukoze mwami wacu Yesu Kristo. None Mana Data wa twese uri mwijuru, uyu munsi wose turawukuragije Mana, mu izina rya Yesu Kristo. Turasanga ngo imitego yose umwa Satani agenda atega abantu bawe, turasanga ngo ibitero byose by'abadayimoni bitera abantu hirya no hino, mu izina rya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu Kristo atwikira umuntu wese Mana yo mwijuru yagize initiative yo kuvyukira imbere yawe. Mu izina rya Yesu Kristo turimuje imyuka mibi n'abadayimoni, turabitwikishije umuriro w'Imana, tubisubije ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo atwikire buri wese, ubagira imbere zako umuriro mwami wacu Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu, ikeshije byose baho amaso y'umwuka, ubigishe kugendera mu nzira zawe, ikirushije byose uzobaho ubugingo budashira. Urakoze mwami wacu Yesu Kristo kubyumvise kandi kubikora, ni mu izina ryawe gera Yesu Kristo mwami wacu ndabisavyemo.